kuzango tulira kuti gwengwe mavyete tifike mwao nyingi mavyete monga ndakuzana last week Friday kuti tikhala tikubwera ndithu Monday ndi zambiri zoti tikuuzeni. Last week tinasiyana potena kuti anthu amene akuchoka ku Joni adzafuna ntchito kapena mwayi wa business. Ndiye kulichani kunjako chomwe mukudziwa kapena chomwe muli nacho chokuti anthu aku Joni akabwera azapezepo tani kodi azapezepo fikiratu ndibe bwenga mpange wanja apepa funa kuti Guntola yabwere apa ndi Guntola ali kuti okay kana mene bwanje sindingate kumpanga ujini kodi ehe ya Guntola atani kodi abwere akabwera tipangezo kuti pomwe zinthu zilili ambiri mukuchitenga ngati chinthu chamasewera zomwe tikupangazi chifukwa inuyo mmaona ngati kuthandiza ndi kusonkha ndalama. Kuthandiza kodi Guntola ndikumu siku ikuvuta lapa kuti nimbwerese Guntola. Okay kodi awepa tipange bwanji adi boom. Okay yeah nasema manena kuti kuli ntchito zolani mwene kwete ndiye kwapezeka kuti Guntola akuvuta kuti abwera apa sindikudziwa kuti fachani kamene ndinakampanga invite yeah ndiye panopa zinthu ziponena kuti titapanga kafukufuku athu taona kuti kusonkha ndalama si solution chifukwa nkhani imeneyi ikubwera ponena kuti anthu akunena kuti JB bwanji iweyo sunasonkhese ndalama ndi anzako omwe ali ku America ko kuti mwathandiza ndaku Joni mesa inonso muli ku diaspora andi kumene ku Trump akuvuta ndiye ino munakakhala pasogolo kutani kuthandiza anzathu ineyo nzelo imeneyo inalipo koma ndaona kuti chaka ndi chaka mwezi ndi mwezi anthu aku America kunoko amakhala kusonkha ndalama kunoko ku South Bend kunoko anthu amasonkha ndalama kusonkhera munthu mavuto akangwera 20,000 imatha kufika koma silinamvepo kuti anthu osewa abwerapo pamodzi kunena kuti bwanji ife titabwera pamodzi ndikuyika 40,000 or 100,000 imeneyo ndi kusegula makampani ku Malawi kani mafactory kani mabusiness kani munda kuti tilembe anthu ntchito. Ino sizoona kunena kuti Malawi ndiyo sauka pomwe kunoko kuli Malawi yambiri mbiri kuno ku America kuno.
amasonkha ndalama kupasa munthu, koma anthu amene wawo palibe pamene amapasa ndalama yaulere, amavutika kugwira ntchito. Ndi Trump adaonena kuti Amalawi zibwererani kwawo. Inde kuthandiza timathandiza, komano ifeyo tikafikira pati. Ndiye naona kuti ni nzeru kuti Amalawi akuno tibwere pamodzi tipange invest. Anzathu ku Kenya amabwera pamodzi kuti mupite ku Nairobi mukaone ikumangidwa ndi anthu aku diaspora. Ku Ghana, ku Nigeria, anthu aku diaspora, anthu aku Manigerians aku UK, Manigerians aku America amabwera pamodzi ndi kumasagula ma business, creating jobs. Komanso ndalama ija sangodani sangopereka iya ndalama ija ndi investment. Izi khaya kutani ndalama ija ikuwabwerera iwo nthumba. Ndiye ineyo ndikunena kuti ife sitisonga ndalama yonena kuti anthu azibwerera ku Joni, bwerera ku Malawi. Ayi, ife tibwera pamodzi ngati ma investors omweno titambe kumatenga ndalama zimene masonga zija tizizika mu investment, because Guntola kunduza kunena kuti pakale panopa kuli anthu 40,000 omwe achoka kucho. 40,000 omwe achoka kucho. Kodi anthu amene wa 40,000 amene abwera chabwino kubwera abwera tiyapandira chani? Kuli ntchito kumeneko? Ayi. Ndiye ifeyo tikabwera pamodzi tipanga ntchito zokuti at least tilembe anthu amenewo madera osiyanasiyana. Chifukwa adi wina wa ku Joni konko anafika Thursday, mene mati Sunday akuti amugwira akubambuzi, which means kunena kuti vuto imeneyo tikangwalisirira Malawi muvuta. Solution tayapezera anthu pachochita. Tikapanda kwapezera anthu chochita kwawa kukhala mavuto. Ndiye kuno ku America ndi chani chomwe tingaloze kunena kuti ifeyo anthu akomene kuno kuti tinapanga ma group tikupanga izi ku Malawi. Mumva kunena kuti aliyense ku Malawi amaziyimira payekha. Chabwino pawekha ungati kupanga zinthu choka apa kufika. Koma as a collective, as a group, the sky is the limit. Ndiye I will urge you anthu amene muli ku diaspora kunoko kuti mugwire nafe ntchito. Ife si anthu omapempha anthu ndalama. Ife we believe in kuti Mulungu anatipasa nzeru zokuti tizipanga ndalama. Ndife koma vyete sitimakhulupirira kwambiri kupemphesa. Ife timakhulupirira business. Ndiye ndamuza Guntola kuti mawa ndilumikiza bwinobwino kuti tiyankhulane naye tiuzane chopanga ku Malawi. Komano kunoku ku diaspora kunoku ndifuna ndipange ningoyamba kungoyamba kokha kuti anthu muone ndikufuna anthu 100 investors kuno ku America. 100 investors kuno ku America. Mosogozedwa ndine kuti tiyike ndalama pamodzi tiyambe kusegula zinthu fast. Izi zimene kunenazi ndikufuna kuti by 3 months zonse tatanazo. Chinthu chikutani ku chamba kaye kuyenda.
I want 100 investors kuno ku America. Ndibwera ndi list yamba ina anthu omwe ndikwaziwa. Kuwapanga invite kuti tisonkhe. Koma kusonkha kuku siti kusonkhera munthu, tikuzisonkhera tokha. Kuti ndalama zikabanazo pamodzi tiyambe kusegula zinthu zambirimbiri kumeneko. My ideas zonse, ma plani zonse tinazo kale. Koma aliyense azalandira zomwe wayika. Which means kuti ndalama yanso muno kuyika iweyo ukugula mashare. Muchinthu chicho. Ndiye the more shares you buy, the more the returns will be. Ukagula mashare pang'ono, kujakuso likamagawana za mumpoto, iweso udzalandira malinga mene mashare adani achitira. Mawa tiyangwa ndi Guntola. Wednesday ndi big announcement yaikulu yoti ndipange. Pa plani yomwe ndakonza kuti tiyapezere anthu achochita. Ndipo chochitacho chipezeka. Ndipo plani imeneyo ndi plani yabwino kwambiri. Nne ndikufuna nonse mubwere. Ndi ena amanena kuti iwe bwanji ukungokhala ngati kuti iwe wamo consent ndi anthu amene akuchoka ku Joni. Ifeyo komayi kunoku bwanji tayo sesuma tipangira ziti zimenezi. Ndiye ndikufuna ndikuyankha ndikunena kuti ngati chinthuchi tikuchipanga extend kwa anthu aku Joni. Inunso you are most welcome. Nenga ndipali Malawi wina naisa kufuna ntchito abwiri. Ngati pali Malawi wina yemwe afuna kupanga invest mu business. Wonena kuti ine kapandeka ndi akaka. Kodi yeke kaka ndingakati tupise bwanji. Ufuna utupise ndalama wike mu business, right? Naweso you are most welcome. Ndezi nduzi situngopangira ndako Joni kokhaya, tikupangira Malawi. Amalawi yako Malawi ndi Amalawi omwe auchoka ku Joni. Ndiye Wednesday mawa musaphonye ndipo ndipfati yankho ndi Guntola atiuze zambiri zomwe wapeza pati pa ground. Wednesday ndi big announcement yomwe fandi pange. Koma komaliza ndikupanga apiru. Ndiye please tapanga ni share. Tapanga ni share message. Osali video hii koma message onena kuti JB is appealing to the general public in diaspora, especially America. Kuti abwere pamodzi akonze chani, akonze kampani ya anthu ma investor 100 omwe azipanga invest ma business osiyana ku Malawi. Chifukwa kunoko anthu amene maona ali komene kunoko amagwira ntchito zowawisa. Anthu ambiri sali documented, which means kunena kuti alibe passion. Ndama amene amayendera nditi ndi yomwe. Ndiye akamatenga kumasonkhera anthu kumasonkhera anthu. Zimakhazi ndi zabwino. Komano iwo no. Akuchosa pomwe sakati kutani kubwezesa. Ndiye tunena kuti instead of kumatenga ndalama zija kumasonkhera anthu ama DUI. Wakuti wamwamu walezera angwira police state kan tuliseni. No. How about take that money and invest? Pamawa anything happens whether ku Malawi you've got investment. Unapanga join ndani na JB, munabula pamozi, munapanga company, mumapanga invest mu zinthu zosiyana zomwe tapanga kale plan. Zomwe ndikufuna ndikuuze ni Wednesday. Ma investors ku Malawi komanso ma investors kuno ku America. Zinthuzi ndikakuuza ni Wednesday. You are free kupanga nafe. Although you are free ku use opportunity imeneyi kupanga magulu wanu panuka. Ngati nomwe tokusekula makampani yanu, pasi zimene kupangazo tapangani. Tapanga. Tikuphunzitsani. Tikuonesani. Sinona kuti muti join ife ya. Tikuonesani njira ya zomwe ife tikupanga. Komanso inunso mukafuna kupanga zomwezo, mutani mujoine. Ndiye ineyo ndine businessman. Nimadziwa kuti ndalama imafuna kutani? Kugida multiply. Ndeizi
zoma ngoti mavuto akabwera tikusonga no, why not tizibwera pamodzi tizipanga invest muchinji chikulu pamodzi tikati kupanga chinji chikulu malo chawo tikati kusegula zinthu zambirimbiri monga nena kuti maplani alipo kale, ma ideas walipo kale, musadandaule tiyeni tinvestesane sizingakhale zinthu zoona kuti kumalawi kuja kuli umphawi koma Malawi ali ndi azibale mboye ku America. It's not on. China chomafana ndikuuze mtunena kuti ine siwandale. Ine ndiwe wisha. Nimangopanga wishi a Malawi zinthu zabwino. Ndiye ngati kungapezeke mpaka kunena kuti the only way I can save Malawians is through politics. I will join politics not because I'm a politician, no, but because that is a means to an end. Okay? Ndeni kamanena kuti Alpha Group ndi boma titumize ku embassy simanena kuti mudipase mpando wa ambassador. No, let's work with you guys because we have good ideas that can help Malawi. Ndiye fortunate enough, mwamwai kwapezeka kuti zateka zokuti ife tingathe kumagwira ntchito ku Malawi ndi boma. Ndiye mavyete nonse mudziwe kunena kuti ife tugwire ntchito ndani ndi boma. Wednesday tifa tikuze ni plan yonse yomwe tili nayo pa business imodzi yomwe tikupanga. Nangofuna kukubendulirani kuti mudziwe kuti ine ndikababwera panopa sinimangobwebwetukaya tikugwira ntchito behind closed doors. Tikuyankhula ndi anthu akuluakulu behind closed doors. Anthu enano maona ngati kuti ameneyi ndi kuti ku Malawi kuona mutaya ine ndimayankhula ndi anthu akuluakulu because ineyo ndifuna kuthandiza Malawi. Anthu wonso afuna kuthandiza Malawi. Iyi si nthawi ya ndalenso. Ndisamve za ndale zina zili zonse zikulolera muti mmenemu palibe cha ndale chikuchitika. Nthawi ya kampeni siti za ndale tizapangabe nthawi kutani pano tiye tithandizeni a Malawi. Ndiye mawa kubwera chezeni Guntola atiuze bwinobwino ndiye tipangenso tikuuzeni pomwe zinthu zili. Wednesday the big day. Wednesday. The big day is Wednesday. Ndiye, tune in. I've got good news for you. Hope. Blessed are the feet of he who brings good news. They have got good news and good tidings for you, Malawi. You know I love you. Stika kukusiani joncho yai. Ife onga di mavieteti onesesa kunena kuti Malawi uja azafike level ya international. Is possible. Nothing is impossible. Guntola manduza kunena kuti akuti a JB munaona anthu aku John anabwera pamodzi ndikuthamangisa Malawi. Even boma lisali kutani lisali involved. Mpana anagwirizana mpana zinthu zikutani kodi zikutheka. Anthu dakutani akuchoka. Which means kunena kuti anthu akagwirizana ndikupanga chinthu chimodzi zinthu zimatani zimatheka. Ndiye kupezeka anthu ambirimbiri yokuti ziyankhula zambirimbiri musawamvere. Ife mavyete tibwere pamodzi muone mphamvu ya anthu akabwera pamodzi. Even the Bible limatiuza kunena kuti anthu atabwera pamodzi ndikumayankhula chiyankhulo chimodzi ndikugwirizana ndikumamanga chinsanja. Ati even Mulungu kumwambako anenera kuti awawo tikangwasiyasiya mission itani kodi mission itheka. Which means kuti muli mphamvu mugwirizana. There is power in unity. Ndiye Malawi tiyeni instead of dividing each other we should unite and come together and you will see great things happening. Kwa mukasiya anthu azibwera apa aziti amene tizimkhapa ti pompo.
ndiye ndikufuna kuti mundiinvestise bwinobwino plan imene muinvestise bwinobwino chifukwa mukapita kuinvestisa tiluzapo zambiri. Plan ndi amapindu. Plan iyi ikupanga involve tonse kandi wa MCP kandi wa UDF kandi wa UTM kandi wa DPP kandi wa chipani chachani zile shitu kandi we Islamu kandi we Katolika kandi we ndani kandi woyela kandi wakuda kandi wamfupi kandi wantali kandi ophunzira kandi osaphunzira kandi olemera kandi osauka tonse bwere pamodzi tipange chinthu chimodzi kuti titukule Malawi. Akuluakulu palibe amene akubwera kusatiwombola. Ndeti zimakani mtima odalira because palibe amene atazabwera kusatiwombola. We all we have. Inu ndine ndi omwe tili. Ndio samona ngati kuti kunja kule antena kama tiganizira akuluakulu nakhala kuno ku America sinamvepo zina la Malawi likutchulira ku news. Even kuwafunsa kuti madzozo kule Malawi anambirisana sadziwa. Alibe nafe ntchito. Ndiye tikamakhala kumamenyana tokatoka, kumakangana, kumafunirana zoyipa, kumaphana, kumafunirana nkhwidzi, nsanje kaduka. Dziko lija lingoyima pati kumangobwerera mbuyo. Tiyeni Malawi kwenaniza kitambe kukonda chikondi chenicheni. Anthu ife chikondi chimativuta. Nsanje too much. Ndiye tiyeni tichose ma division zonse, tichose nsanje, tichose kudirirana. Tiyeni sogozi chituko. Ndiye please nikubuza kunena kuti video hii taigaweni mwauza anthu onse kunena kuti JB akupempha azinzake onse amene ali kuameka kunogo kuti apange invest in my business ku Malawi. My dears, ngati mukuwafuna alipo njira zopangira business zonso zilipo. Ndiye musanene kuti palibe otuuza palibe thandiza ine ndilipo. Gunto asali alipo pa ground. Ife tukusagula kampani. Guyana nafe nchiko. Komanso ngati ino mngati kusagula yani ndi azinzana kupanga gulu lanu nikupanga invest inunso pakaniziri pakanizo mwezo. Mukafuna guidance tilipo tikuthandizani. Tikufuna anthu odziwa kugwiritsa ntchito mutu. Ukampasa munthu nsomba mawa adzafuna soyina. Koma ukamuphunzitsa kuwedza adzadya moyo wake wonse. Ndiye Malawi tiyeni tizikhala business minded. Tisamakhala ma consumer. Let's be producers. Let's start to produce. Ku Malawi kulibe ndi bata lomwe lili made in Malawi. Ku Malawi even insingano site mapanga. Lisani timachita kugula kuchoka ku China. Batani ku China. Ndi dziko lotero kuti mpana nsingano mpana batani mpaka na Swatch. Ochita kuoda lingalemere silingalemere. Ndiye Malawi tiyeni tiyambe kumakhala anthu a innovation. Tiyeni tizikhala anthu a productive. Maganizidwe athu ndi mmene timapangira spending ndalama. Ine ndi chinthu chabwino kutenga ndalama kumasokera anthu kumapasa kumathandiza. Koma is temporary. Fuka mawanso munthu chavuto ndi kungwera azafuna sothandiza. Koma mukamphunzitsa munthu uja kamena kumpasa chochita azithandiza yekha. Salute.